Revelashon 4, E trono den shelu. Despues di e kosnan aki mi a mira, i ata, un porta habrí den shelu, i e promé bos ku mi a tende manera zonido di trompèt ku ta papia ku mi a bisa, Bin aki riba, i lo mi mustra bo loke mester tuma lugá despues di e kosnan aki. Mesora mi tabata den spiritu, i ata tabata tin un trono pará den shelu, i un sintá riba e trono. I esun ku tabata sintá tabata ta manera un piedra di jaspi i un sario den aparensia. I tabatin un regenboog rònt di e trono ku tabata manera un esmeralda den aparensia. I rònt di e trono tabatin bintikuater trono, i riba e trononan mi a mira bintikuater ansiano sintá, bistí na blanku i ku korona di oro riba nan kabes. I for di e trono tabata sali rayonan di lamper, i zonidonan i tirunan duru di strena. I tabatin shete lampi di kandela sendí dilanti di e trono, kualnan ta e shete spiritunan di Dios. I dilanti di e trono tabatin loke tabata parse un laman di glas, manera kristal. Meimei i tur rònt di e trono tabatin kuater kriatura bibu, yen di wowo padilanti i patras, i e promé kriatura tabata manera leon, i e di dos kriatura tabata manera bisé, i e di tres kriatura tabata tin kara manera di hende, E di kuater kriatura tabata manera águila ku ta bula. I e kuater kriaturanan bibu, kada un di nan ku seis hala, ta yen di wowo tur rònt i paden, i di dia i anochi nan no ta stòp di bisa, Santu, santu, santu ta Señor Dios, e Todopoderoso, Esun ku tabata ta, i Esun ku ta, i Esun ku ta bin. I ora ku e kriaturanan bibu ta duna gloria i onor i gradisimentu na Esun ku ta sintá riba e trono, Na esun ku ta biba pa semper i semper, e bintikuater ansianonan lo tira nan kurpa abou dilanti di esun ku ta sintá riba e trono, i lo adorá esun ku ta biba pa semper i semper, i lo tira nan korona dilanti di e trono, bisando, Digno bo ta, nos Señor i nos Dios, pa risibí gloria i onor i poder, pasobra abo a krea tur kos, i pa motibu di bo boluntat nan tabata eksistí i a wòrdu kreá.